Discourse analysis, ju tekst mîyan ma bewnê no çiçî yo, senî rindek bir istanik bivirazê. Ve ju çî esto, înformasyon peyên ve înformasyon verên, senî fark senî no. Înformasyon verên, mesela, o şino, o şino bir, o keno, o vano, o çiçî esto. Înformasyon peyên, çiçî rê o nêşino keye, çiçî rê o şino bir mîyan. O înformasyon peyên farklı înformasyon verênî ra. Mesela, ez Almanca qisey kenê no înformasyon, Vordergrundinformation. Tercüman esto. Vordergrundinformation bewegt die Erzählung vorwärts. Hintergrundinformation, îngilizkî Non-Event Information, peyên de mane, çiçî rê o nêşêro, çiçî rê o şêro. Se beno, çiçî rê mireno. So, istanik mîyan de. So, peyên ve verên. Mesela no înformasyon verên, merdek xewlî urbikîya keno xo dest, veyndano zewdê ci vano, aw keno ci dest, ey ra pers keno vano, no şino ser, veyndano ê bînî, du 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 du, ve benzerî. O înformasyon verên, îngilizkî vanê foreground information. Ez tayn babetî ê înformasyon misnena şima. Mesela, no resmî sahnî. Mesela, îngilizkî setting, story setting. Înformasyon, resmî sahnî, cake beno, cake nêbeno. Şima ê zanê, winî. Zew merdekê beno, cinîya ci benê, winî fikirî benê. Ama kuçe mîyan de, sokak mîyan de şima winî nêvanê. Şima vanê cayê esto, merdek esto, cayê çinî yo. Jo merdek esto, cinîya ci esta, winî fikirî. O fark esto, dil bilgisi fark esto. Çike est, nê, ama beno, beno o story setting. Beno, esto çinî yo. Ve ê winî fikirîyê, ama story setting mîyan de winî fikirî benê. O fark. No ju babet înformasyon peyên, babetna, ya, babetna flashback, îngilizkî vanê flashback. Ez ju cî qisey kena o verî bi, nika nêbi, verî bi. Ama istanik mîyan de ê nêvanê mi winî kerd, o şi. Ê vanê sey, ê zî vanê imperfektif, ê zî vanê sey nikayê, zamanê nikayê. Mesela, wexto ke no gavaney keno, no dewan de Çermug de roşeno. Yanî Çermug ra şino Sorek. Ama no istanik mîyan de verî bi. Şimdi, nika o bo wext Sorek mîyan de roşeno. Ama aynı zaman, wext aynı yo. So, no fark, mesela, îngilizkî ve almankî istanik mîyan ra. Ve mesela, babetna înformasyon peyên, no istanik kerdoxî vano, no, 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 keno, şino, keno. Ve usa de vano, ama ti vana kay xaseka no keynek esto. O uca de vano şima rê, mesela, na keynek hendik xasek a. Ti vanê kay asmîya 15î ya. So, ya, tamam. Ez devam kena. Selam kena. En peyên de eke istanik bitti. Eke istanik qedîya, no istanik kerdoxî vano jo cumle. Istanika min a weş, hewt koya pey de bî sey leş. Yasîn, jo babetna, no Hayk, embazê ma, Çermik ra, no Çelker, o Varto ra. Şanike qedîye, şîye xo rê, rame bê ma û pîyê to rê. Yasîn, şanike şîye xo rê, şima bimanê Homê rê. Ve vûnî no istanik mîyan nîya. No înformasyon peyên, çike no mane çi esto, no istanik raştay nîya. No istanik fikrê min o. Mesela ez wazena vaja no înformasyon peyên qandê fîl, fîl mîyan de çî nêkeno. Fîl mîyan de her eynî yo. Istanik mîyan înformasyon peyên ve verên eynî yo. Ama zarfî ve balaç mîyan de sikna ma ferq seno, qandê çiçî, çike, qandê çoy, çoy ra, hema labirê, ê înformasyon peyên dano. Ama istanike bîna esto, istanike wina nîye, istanika bîna zî esto. Eke jew şima ra mi rê zo olay qisey keno, se bîyo, viser, mi se kerd, viser, mi va personal narratives. Personal narratives. That's bol bol fark esto istanikî ra. Bol bol fark. So, mesela, ê înformasyon peyên sey înformasyon verên nîyo. Înformasyon peyên past time durative, vatê, kerdê, şîyê, berdê. Ê înformasyon peyên ve înformasyon verên mi va, mi şi, mi kerd. Ez mesela dana şima. Verî ez şîyê doxtorî qandê dindana. Vatê, ez qayîl a dindanê xo raştî kera. Îna vatê, nêbeno, wextê 18 serrana nêbeno. Mi tixtorê xo virna, ez şîya jûna doxtorî, eynî rê çim dindana da. Ez, ê verî muhîm o ve ê fîîler muhîm o. Bewne, şîyê, vatê, vatê, uza de virna da. No renklî yo, no înformasyon peyên, no bîn o virna da, înformasyon verên, verî. O sey istanike nîyo. Nê tenya, nê istanike şima bi xo vanê viser ya par se bî. Mesela, rozê ez Diyarbakir de xaraj de Çermug de bîya. Mi kerde şêra Çermugî. Uza de soverê xortîma aw pişte erd. Sewsê şi, ey ra bi tirkîya aw waşt. Ey cewab nêda, fina waşt, fina cewab nêda. Ve peyên de ê lej kerde, çike o kirdasî vano ve ê zazayî vano. Ama ez wazena bimisne, ê fîîler kerde, pişte, wexto şi, waşt, nêda, waşt, nêda. Ê renklî yo, ê înformasyon peyên, ê bînî înformasyon nika, nika ma konflîkt, nika ma hers bi, nika istanik senî geruyeno. Tamam. No jo ferq ez wazena bimisne. Son, no istanik qisey kerdene en muhîm qandê ziwanê şima de nêmirene. Çike istanikî mîyan de deyimler, estê, ê nêvernenê. Hîn nêvernenê. Kesî bi xo serîya xo de musena, nêvernena. Eke şima ê pîlê şima ê, eke çekî ra istanikî vanê, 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 hem eynî zî vanê, ê keçekî kelîme nê xo vîra nêkenê, çike ê nêvernenê ê kelîme. Ti bi xo serîya bi serîya misnenê ve tam emrê to nê xo vîra nêkenê. Tamam. Ew ke çi şima estê ênî, ew nê zî resenê mirazdê xo. Sey istanik mîyan. Tamam.